president wa dziko lino akupitiriza ndi misonkhano yoyima kumema wanthu kuti akamuvotera pa chisankho cha pa 16 September 2025 chimodzimodzi akupemphanso kuti akavotera aphungu a chipani cha MCP ndi limodzi ndi Beatrice Mwabe. Beatrice waona munjira momwe zili pakabudula kuimbira wanthu pamene president anthu amafuna so president ayime pamenepo waona president angowabisa anthu kulankhula mawiri atatu kumapitiriranso kuno kusanama zili motani munjira mmene tikubwera kuno zona ndi munjira yonse mukudzaza anthu malo monena kuti sanakonze kuti ayima mumakhala muli anthu sonyeza kuti anthu auli ndi chidwi chofuna kumva komanso kwaona president ndi zinthu zimene zizochititsa chidwi kwambiri tinaonanso pachiseka anthu akuchita pachisoka inde akuchita kuyimitsa okha kuti ya ifeyo asadutse yayi koma ifeyo tiaone tayankhule ndithudi mpakana anakakamizika kuyima ndikuwayankhula anthu kuwapatsa uthenga umene akuyenda nawo kwina kulikonse. Chodabwitsa kwambiri chimene chiona kuchirobwe kosiwese kwake aziyandi chotani kumizikuonesa kuti president mewe baya adadusa kale phungu menye kwanati yayi kuno sichona ko yayi kumene kusana chedwe ndikomwe ndipo sanakhalitse tingotero chifukwa chonena kuti kunadzaza kunali anthu ochuluka kuti popondanso kumachita kusowa kuti kodi nde kuti tiponda pati sonyeza kuti mwina anthu ali ndi chikondi ndithu yachikulu ndi mtsogoleri wa dziko lino chifukwa kunatuluka unyinji wa anthu mwinanso kusiyanitsa ndi madera onse amene tayenda kunoko zimene anayankhula president kwayamikira anthu akuti pa nthawi imene amayenda kuamemeza kuti akalembetse anatuluka maunyinji kwambiri zimene anakuti zapherezeranso mwina ndikuti phungu komanso kansala wadera limene lili apambanakale chisankho vote asanaponye ndi anawalimbikitsa ndithu kuti mmene mwatulukiranso munatulukirapo vota pokalembetsa kani pamene mwatulukiranso apa chimodzimodzinso mudzatulukire pa nthawi imene tizakhale tikuponya voti pa 16 September. Amene ndi chonkhani wathu Beatrice Mwabe amene tinaitu kuno kuyenda limodzi pena pano pa Sanama Trading Center kwa Chichipika Budula mboma la Lilongwe ndipo twakwera kale pagalimoto amene twasonkhana pano Alicha Nyimondo Banda umene ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP amene atsogoleratu msonkhano oyima pano pa Sanama Trading Center kwa Sinyo Chief Kabudula. Kwacha! Aliyese chanja mwamba. Kwacha! Sanama. Kwacha! Dr. Chakwera. Awina. Dr. Chakwera. Bwana President. Komanso mai wafuko mai watu Monica Chakwera. Takulandirani ni manja onse awe. Mwafika kuno bwana. Mkwatiye Kabudula. Utiye unzina chabe. Chifadu mfumu udakhala nthawi. Timaina umati Sinyo Chief Kabudula. Ndenkani yake bwana. Bwana komanso komana wanu Monica Changana muno. Minister of Defense. Ndi angati mamkonda Monica hapa. Bwana nthawi yata akupatseni moni Monica Changana muno. Pereka moni. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Watu ndani! Watu ndani! Bwana maloma nthawi choyamba ndikupatseni ulemu. Zikomo kwambiri kuti mwadzafika pano pa Nsanama kuno kwa Kabudula. Komanso ndipereke ulemu kwa mayi wathu, mayi wafuko, mayi Monica Chakwera. Komanso ndipereke ulemu kwa SCG ndi chipani chonse cha mayi Congress Party. Komanso mapadera ndipereke ulemu kwa agogo akabudula komanso agogo amasumba nkhunda amenenso alipo mpano ndi mafumu onse ofunika landira maulemu aphungu anzanga komanso ngakhale nduna zanga landirani maulemu. Madzulo ano eneko nkhani yanga njochepa. Bwana President ife takulandirani kuno ku Nsanama kwa Kabudula. Ndimafuna ndinene bwana kuti anthu yawa ngakhale tinawuza kuna kuti mubwera masana koma abwera pano mamawa kudikirirani. Ndipo anthu awa akonzeka kudzakuvoterani kuno mwakathithi kuno adalembetsa anthu 51,000. Ndipo anthu awa matero kuti Khoswe wanzeru akuti sakudya ya mbewu. Chifukwa amadziwa kuti mawa lino adzakhala opanda chakudya. Chifukwa chake inuyo ndinu wa mbewu bwana. Sadya yayi. Komanso pali Malaki panano nduza kuti ndene mwambiwu kunena
ndipo kuno nkuchipinda kwanu mukamakhala bwana muzidziwa kunena kuti kuno migolo ya mavoti ilipo. Ifeyo tikuthokoza bwana chifukwa cha zinthu zosiyana-siyana zimene mukuzichita ngakhale kwathu kuno pano pa nsanama magetsi ayaka. Ndipo sipansanama pokha pano koma ambiri ayakayaka, ndipo chikhulupiriro chonena kuti popeza inu mupitiriza pa 16 September pano madala ena amene magetsi kunalibe afikiranso monga mudalonjeza muchi. Tikuthokozeni bwana kunena kuti mwayika kale chilinganizo chakuti popeza kunja kuno kuli njala, popeza anthu yawo ena ayambakale kugona ndi njala, inu mwayika kale chilinganizo chonena kuti chimanga chibwera mwagawira anthu yawa. Ife ndife othokoza kwambiri, tikuthokozanso maprojekti osiyana-siyana amene akuchitika kuno chifukwa cha CDF ija inu mudayikweza ija. Kwathu kuno anthu awa ndi mboni ya zinthu zosiyana-siyana zimene tapanga ndi CDF. Komanso posakhala CDF yokhayo tili ndi mabungwe osiyana-siyana amene sabwera kuno chifukwa cha ulamuliro wanu wabwino atipangiranso maprojekti osiyana-siyana konkuno. Pakambira pompa apa pali makalasirumu block amene akumangidwa ndi mepu. Pakalonga pompa pali makalasirumu block ena akumangidwa komanso ICT lab ya makla ikumangidwa pomwepa pakalonga apa. Ndikuthokozeni bwana kuti mupitiriza, ndipo ife takonzeka kukuvoterani kuti chitukuko chathu chipite patsogolo. Ndipo amenewa zikoma kwambiri bwana. Kodi anthu akunsanama phungu ngati ameneyi mungamuluze? Phungu ngati ameneyi nkumachita sofunanso wina? Makansala ake tikuti ndani paja? Akachoka iwe tikuti ndani paja? Bwana makansala uchena uposa sekretari jeno. Ana muli bwino. Ndi angati makonda achakwera? Tivane chimodzi. Kunoko mbiri oti makonda achakwera inamveka dziko lonse la Malawi. Koma ulendo uno chikondi chake chionetsere pokatani pokavo. Pasapezeke otsala. Olo mmodzi atsatani kodi asatsale. Bwana tipatseni moni madzulo ano. Zikomo kwambiri Your Excellency. Akabudula tikhululukireni mudzati yankhula tsiku lina. Koma nakupempherani usinyo. Nde munikhulukira mwachangu. Zikomo. Zikomo kwambiri kwacha. Asinyo to be tiye kabudula ngasawutero na. Ndiwapatse ulemu wanu. Zikomo gogo komanso asinyo chief Masumba Nkhunda mwaenda nane tsiku lonse. Zikomo kwa basi mafumu onse mwandanda uku ndi uku. Zikomo chifukwa tilandira bwino pano pa msanama. Inu a candidate, a Minister of Defense, a Monica Jangana Muno, komanso makansala nonse, komatu kuno kuli ntchito wadi. Mota alipo alukayika za MP watu. Alipo alukayika za makansala watu. Alipo alukayika za president. Mkavotera nda. Muzigona kutali ni moto. Anthu ndamverani. Suja daima pano dzana. Timatika alembetseni. Nyani samlekera munda. Dzimbo silipindula. Tinkatero nkhani yake. Timati Lazaro mumtairanda. Mudakalembetsa. Mtundu wonse. Mukavotanso ni mtima umodzi bani. Alipo auweka mizani ngati. Chifukwa ichi nchisankho cha mtima wa munthu bani. Koma kuno kwathu angati niwe nazo ngati. Ndiye sachedwetse nkhani. Chachikulu nchakuti mmene tamba kukonza zitukuko zolimba zokhalitsa tufuna kuti zifalikire m'midzi monse. Tufuna kuti zinthu zimenezi ngakhale kuno zifikireko. Konsetu kuno kwa Kabudula, kwa Khongoni, kuti
miyala ija kuti yamtengo wapatali ija iupezeka m'midzi mwathumu. Chuma chimene chija chimene chithandizire kuti dziko lino likhale chuma thumba lapaderadera lothamangitsa zitukuko komanso kuti tsogolo la vana vathu likhale lokhazikika. Umphawi tichite nawo bye. Nangatere nkufuna kuti wena atsekereze zimenezi. Chifukwa nthawi yonse analipo adali ni mwayi wokonza zinthu koma ngakhale magetsi achitobwera ulendo uno pano. Ndiye kuti zina zatsalazo zibweranso. Nangati diyekere pa njira zimenezi. Inuyo mwakhala anthu okhulupirika. Mudziwa kuti kusintha kwa nyengo kwationongera zinthu zambiri. Ndamva chisoni tsiku lina ulira ndithu kuti alimi ngongole otengatenga fodya okulakula matalala kungobwera tsiku lina wonse kusakaza munda wonse. Zidachitika kuno. Tsono munthu atadandaula kuti sadakolole kapena sadapindule kalikonse mukhozo nena kuti nchifukwa chako ndiwe mlesi. Koma kuti nyengo zatisautsa. Tikumvana kodi? Chifukwa chimodzimodzinso ku Malawi kuno zinthu zatisautsa, zinthu zina zimene tidafuna tichite ni speed zidakanika chifukwa chakuti tinali pa masautso akhaninkhani. Tere kunjala yafutayi timafuna kuti ngakhale nkhani ya mtukula pakhomo, nkhani ya ngongole, nkhani yoti anthu athandizike, nkhani ya chakudya kuti chigawidwe, ngakhale chimaperewera mpaka pano chofunikabe chizipitirira kugawidwa. Nkhani imeneyi imapangitsanso kuti zina zimene mnafuna kuchita msachite. Ndiye tilekere pa njira zimenezo. Inu ndinu anthu okhulupirika, ndinu anthu odziwa bwino. Mumadziwa kuti tikalima kapena kupyala mbewu simfukula mmawa mwake kuti kodi yambomera. Timatero ngati. Ndiye kuti ndiwe mlimiso wa 1.5 sudziwa zimene uchita. Tikumvana kodi? Pamakhala chiyembekezo. Ndiye chiyembekezo cha mlimi. Ngakhale chaka china mvula yalephera kubwera kapena yabwera mosakaza amakozekabe kuti nyengo inayi alimanso. Timaleka ngati. Ndiye tisasiye pa 16 September tudziwa zokachita bani. Alipo ali maganizo wenanso ngati. Wena itubiro kachidzulo wena azibwera masana osachita chipongwe aliyenseyo ayi kwandziwa kuti izi nzamadzeradzera zidutse. Chifukwa nkhondo simangamudzi ayi. Ubwezera mawu achipongwe kwa wina sizithandiza ayi. Chifukwa chake tiye tisunge bata ni mtendere, tiye tithandizane wina ni mzake, ife titadziwa chimene tikachita pa 16 September bati. Ndino angati mkavotera chakwera kuno. Nangati chiruka ikaso ngati. Koma kuti tiye tiyendere limodzi ulendo uku mulikonso uko. Ngakhale uko ndi mafumu omwe. Ndifuna ndikuthokozeni chifukwa choyembekeza tsiku lonse. Tayendatu koma mwakuchukunchu. Tudziwa kuti misewoyo ili njira yokumakonzedwa. Koma zinthu zakuti ine nudzionera ndekha zina kuno kwathu. Ndinu anthu olina kukuthokozani chifukwa chakuleza mtima kwanu. Zimenezo zipitirire. Kuno kuti manena udandaula nthawi zonse. Ufumu. Zimachedwetsa chitukuko zimenezi. Koma ngakhale nthawi zina kuchibanja ukangana kosatha sikwabwino. Koma kukhala pansi nkukhululukirana nkuvana nkumanga chimodzi. Zimene zachitikazi tiye tipite mtsogolo osati tizingokankhirana kumbuyo yayi. Dziko silikwera ni mikangano koma mtendere ndiwo. Ndikuthokozeni nonse agogo ni mafumu onse. Mulungu akusungeni akudalitseni zikomo kwambiri. President wa chipani cha Malawi Congress MCB yemwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. CHAKWERA kumalizira kuyankhula pano pansanama trading center kwatiye kabudula kulilongwe kuno kulilongwe demera komatu emwe akupita kuno phungu ndi Monica Changana muno choncho pano a president akulunjikatu pano ku Mbang'ombe trading center. Mbang'ombe trading center kumeneku kwasiyo chife Mbang'ombe kumeneku lilongwe livula kumeneku so amene kuyimira kumeneku ndachinzeka achipani cha MCB
Hayi tilandire ndikayi ku Blantyre tikheberi limodzi tikulandire sipompano kuno kumene tithamangira kwa Mbang'ombe. Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wherever you are, whatever your reason, it's on SuperSport all season long. Available on DSTV and GoTV. Kujosazoleteleza kuwapansa mpata amai niatika na ulumali atengepo gao pandale komaso pa umoyo atiku nitiku ndigwelo la chitukuko mayo wa ulumali ntiambi cha chitukuko mautenga komanso zipangizo zovotera zikhale zomveka ndi zofikirika kuti aliyense athe kuvota kuphatikizapo amayi aulumali. Anthu aulumali maka amayi apatsidwe mpata oyendetsa nawo ndondomeko zachisankho osangoti andale okha. Amayi aulumali atenge mbali pa ndale